Kampani yoyitanitsa mafuta a galimoto mdziko muno ya Petroleum Importers Limited yati ganizo la komiti ya ku nyumba ya malamulo lofuna kuchepetsa mafuta amene kampaniyi imabweretsa mdziko muno likhoza kupheratu kampaniyi. Kampaniyi yanena izi ku nyumba ya malamulo pamene komiti yauza unduna woona zamphamvu kuti ufulumizitse ndondomeko yoonetsetsa kuti uchepetse kuchuluka kwa mafuta amene kampani ya PIL imabweretsa mdziko muno. Zambiri mu ripoti ili. Lachinayi komiti yoona zachilengedwe ku nyumba ya malamulo inayitanitsa akuluakulu a kampani ya PIL, Mera, Nokma komanso akuluakulu aku unduna wa zamphamvu kuti akambirane nkhani zina zokhuzana malonda amafuta mdziko muno. Mwazina komiti inapempha unduna wa zamphamvu kuti ufulumizitse ntchito yochepetsa kuchuluka kwa mafuta amene kampani ya PIL imabweretsa mdziko muno. Koma mkulu wa kampani ya PIL Martin Nsimuko ati kuchita izi kupangisa kuti kampani yawo iferetu. Lamulo limene litati lakhazikitsidwa ndiye kuti PIL itha ndiye kuti anthu sitikhala pa ntchito komanso ndikhupa kuti sitikhala cholinga cha boma kuti ma private sector kapena makampani amene sale aboma akhale akusiya kugwira ntchito zawo, chifukwa kuti pamene ife tikugwira ntchito pali anthu ambiri amene akuthandizidwa kudzera mu bungwe lathu la PIL, chifukwa tili ndi matransporter, tili ndi antchito amene tikugwira nawo amenewo ndiye kuti ntchito zawo zikhala kuti zili pa chiopsezo. Koma wapampando wa komiti ya zachilengedwe ku nyumba ya malamulo Awerani Chilenga anati kuchepetsa kuchuluka kwa mafuta amene kampani ya PIL imabweretsa mdziko muno sikungapangitse kuti kampani ife. Mukati PIL wa Malawi aziwe kuti PIL amene apanga PIL ndi apyuma, ndi atoto, petroda ndi enjena. Makampani amene amagulisa aliso ndi ma filling station ziko lonse la Malawi. Ndiye kampani yawo singamagulise mafuta pa wholesale ambiri, yokha azigulisaso mafuta pa litero. Kuli bwino azigulanso kunokuma azikagulisa kulitero kuja kampani singafe chifukwa choti alikale ndi ma filling station ziko lonse lino azipitiriza kugulisa mafuta pa filling station. Kampani ya PIL inayamba ntchito yake mdziko muno mchaka cha 1999 pamene kampani ya boma imene inkabweretsa mafuta mdziko muno ya Petroleum Control Commission idalephera ntchito zake zoyitanitsa mafuta okwanira mdziko muno. Boma linabweretsa mboni zoyamba ziwiri pa mlandu umene ukukhudza mkulu wakale wa kampani ya Malawi Energy Regulatory Authority a Collins Magalasi, a Patrick Maulidi, a Bright Mbewe komanso a Dorothy Shonga. Anthuwa akuyankha milandu isanu ndi iwiri ndipo ina mwa iyo ndikusagwira bwino ntchito komanso kuononga ndalama. Wezika usi ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mlanduwu ukukhuza ndalama zokwana 153 miliyoni kwacha woperekera umboni woyamba amene dzina lake ndi Limbikani Banda yemwe amagwira ku kampani ya maloya ya Nights and Nights anati iwo akudziwapo Ashonga pa anthu anayi amene akuayimba mlanduwo. Iwo anati Ashonga anapita ku ofisi kwawo kuti akawathandize kulemba mapepala a kampani yawo. Mboni yachiwiri Dilson Bonongwe amene amagwira ntchito ku banki ya CDH anati iwo akudziwapo a Dorothy Shonga ndi Collins Magalasi pa anthu amene akuaganizirawo. Iwo ati anthuwo akuadziwa chifukwa adakatsegula maakaunti ku banki kwawo. Woyimira boma pa mlandu Steve Kayuni wati mlanduwu kuyenda bwino. Patsala mboni ziwiri zomwe zikubwera tikena mboni ziwiri zikamaliza zimene zibasi ndikuti kumbali ya boma tikumaliza mlandu. Oyimira oganiziridwa mlanduwu anakana kuyankhulapo pamene mlanduwu kuyendera. Pakadali pano oweruza mlandu Chief Resident Magistrate Patrick Chirwa wayamba wauyimitsa mlanduwu mpakana pa November 30, 2021. Maanja oposa 60 midzi ya mapiko ndi mgwede mboma la Lilongwe akusowabe pogwira patatha miyezi 10 times itatulutsa mavuto amene akukumana nawo atathamangitsidwa nyumba zawo ndi anthu a midzi yoyandikana. Anthuwa amene poyamba adalipo oposa 1000 koma chiwerengerochi pano chili pa 250 kamba kuti ena anathawa ku midziyo kamba kamavutowa. Matthews Kasanda ali ndi zambiri mu ripoti ili. Times idapita kumaloku mu January chaka chino idapeza anthu ena m'midzi akuphika mitsitsi kuphatikizapo ya anthu ochi monga chakudya chawo cha tsikuli. Anthuwo adachoka komwe amakhala pakadali pano adasonkhana pafupi ndi nkhalango ya Thuma ndipo mwa zina amapeza mitsitsi yomwe amadya kuchokera mu nkhalangoyi.
anthu a m'midzi ya m'mapiko komanso mgwede adathamangitsidwa mu chaka cha 2019 ndi midzi ya Chingira ndi Mphonde ponena kuti anthuwa makolo awo adachita kubwera mderali zaka pafupifupi 103 zapitazo. Ndipo mfebruwari chaka chino bwana mkubwa wa boma la Lilongwe Alfred Balani adatsimikiza kuti ofesi yawo ikudziwa za nkhaniyi ndipo iyesetsa kuti anthuwa athandizidwe ndi kubwerera komwe amakhala. Koma lachinayi sabata ino mfumu Mapiko yauza Times kuti akuluakulu ena ochokera ku ofesi ya bwana mkubwayi adabwera mu June chaka chino, koma kuchokera pa nthawi kufika lero lino palibe chomwe chachitika. Sangathandizike pano pade zinthu zikalizovuta moti chiyembekezeronso tilibe malo tikozolima tilibenso moti chakachitatu kuti salime techikhala chachitatu. Koma Balani ati nkhani ya midzi iwiriyi ndi yayikulu kotero akulumikizana ndi nthambi zosiyanasiyana za boma ndipo ayesetsa kuthandiza anthuwa msabata zochepa zikudzazi. Fuwa tikudziwa nthawi ino ndiyolima anthu ane ayambe kulima komanso tikudziwa pali ana ang'onoang'ono. Tikudziwanso kuti ife patokha sitingathe koma tena kulumikizana bwinobwino ndi apolisi, tena kulumikizana ndi maofesi ena ngati agenda mwinanso mwina amene amathandiza zakugawa madzidzidzi. Tikabwera molumikizana limodzi chonchi sitichitenga nthawi itali ifa mtima wathu ndionetsetsa kuti nkhani imene timalizane nayo. Amaiko Kaiyatsa ndi mkulu wa bungwe loona za ufulu wa anthu la Malawi Human Rights and Rehabilitation Center. Ndizomvetsa kwambiri kuti nkhani iyi mpaka pano sinathe andi chinanso chimene chudandaulitsa china kuti adindo amene nkhani yakuidziwa amene akwena kuchita kanthu mpaka pano palibe chimene achita kuoneka kuti alibe chidwi chenicheni chokuthandiza anthuwa zimene ndizodandaulitsa komanso zimene zikuthandizira kuphwanya maufulu anthu amene wawa. Mu Januwale chaka chino anthu a m'midzi ya m'mapiko ndi mgwede adati ana a m'midzi sapita ku sukulu kamba kuti midzi yomwe idathamangisayi imaletsanso ana a m'midzi kupita ku sukulu. Sukulu ya ukachenjede ya Mzuni yapereka 10 million kwacha ngati mbali ya ngongole imene ili nayo yokwana 23 million kwacha ku khonsolo ya mzinda wa Mzuzu. Koma mawako khonsoloyi inatseka chipata cholowera ku sukuluyi ndi cholinga choti sukuluyi ilipire ndalamazo. Feston Malekezo wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Titayendera sukulu ya Mzuni mmawa wa lachinayi tinapeza kuti ogwira ntchito ena pa sukuluyi anali panja pa chipata cholowera ku sukuluyi akungocheza kudikira kuti mwina nthawi ina yonse atha kutsegula. Amene amaloledwa kulowa pa chipatachi ndi okhawo ogwira ntchito zachitetezo. Ofalitsa nkhani za sukuluyi a Clifton Kawanga anauza Times kuti analodabwisidwa kuti khonsolo ya mzinda Mzuzu inabwera kuzatseka chipata cholowera ku sukuluyi. Akawanga anati panali njira zambiri zimene zikadatha kugwiritsidwa ntchito kupatulapo kutseka chipatachi. Poyankhulapo mneneri wa khonsolo ya mzinda wa Mzuzu anati pakadali pano mbali ziwiri zagwirizana kuti chipatachi achitsegule pomwe sukuluyi yanena kuti ipereka ndalama zokwana 10 million kwacha. Pano tikutsimikiza kuti akuluakulu aku Mzuni anabwera takambirana nawo ndipo titsimikizira kuti panopa apereka 10 million kwacha imene tiperekenso ku anthu a mzinda wa Mzuzu kuti kudzera mu zinthu zosiyanasiyana. Ndino kunena pano tatsegula ku sukulu kuti tikulinga kuti namonso ntchito zawo zizipitirira. Malinga ndi khonsolo ya mzinda wa Mzuzu, mabungwe, anthu komanso eni masitolo ali ndi ngongole zokwana 1.8 billion kwacha zimene akuyenera kulipira ku khonsoloyi. Mwankhani ngati yomweyi khonsolo ya mzinda wa Blantyre yati lolemba sabata yamawa iyamba gawo lachiwiri la ntchito yotolera ndalama kuchokera kwa anthu okhala mu mzindawo. Khonsoloyi yakhala ikutseka malo ochitira malonda ogwirira ntchito komanso nyumba zokhala anthu kamba kosalipira ndalama. Mkulu woona za ntchito za malonda ndi makampani ku khonsoloyi a Dennis Chimsewu wati khonsolo ya Blantyre imadalira ndalamazi kuti iyendetse ntchito zake zotumikira anthu. Zambiri mu ripoti ili lomwe walemba ndi Luweleni Mpasa koma werenga ndi Mande Pondani. Payankhula pa msonkhano wa Nkhani lachinayi Achimsewu anati gawo lachiwiri la ntchitoyi ifikira madera monga Lunzu, Kanjedza, Fago na Miwawa, Sunside, Mandala, Chinyonga, South Lunzu ndi madera ena a mu mzindawo. Iwo anena kuti anthu ogwira ntchito khonsoloyi akhala kuyenda khomo ndi khomo kutseka nyumba zonse zimene eni ake akhala kunyalanyaza kulipira ndalama za ma city rates. Ife ngati khonsolo ya mzinda wa Blantyre timakhulupirira kuti mzindawo amayendetsa ndi anthu okhala mu mzindawo. Chimene timafuna kwambiri ndiyo kuti atipeze tikambirane tigwirizane kuti mwina malinga ndi mmene tikupezera mthumba mwathu sitingakwanise kuti ndalama yonse tipereke nthawi imodzi.
ndiye timakhala pansi ndikugwirizana mmene angaperekere. Zimatha kutheka ena matha ndi mwina ndi mmene zilili mundipereke miyezi 3 timatha kuvomera, ena mwina anotipereke miyezi 4 timatha kuvomera. Ndiye chimene tingoyang'ana kwambiri nchokuti abwere tizakambirane tigwirizane, tikaona kuti mwina mmene akuneneramo sipabwino timathanso kuwafotokoza kuti bwanji mutaonjezerako pang'ono kuti mufike pa mulingowu kuti ife munatikhutitsidwe kuti ndinokonzeka kupereka zimene kuti mungayenera kupereka. Ifeyo ngati ya khonsolo ya mzinda wa Blantyre timakhala ndi ndondomeko ya mmene tingagwirisire ntchito chuma chimene tachipeza mu chaka chimenecho. Zimafunikira ndithu ndalama ngati zimenezi kuti zikagwire ntchito imene, ndipo ndichikhulupirira kuti ndalama zimene zikubwera zitha kutithandizira mu zinthu ngati zimenezi kuti mzinda wathu ukhale wooneka bwino. Khonsolo iyi yati yakwanitsa kutolera ndalama zoposa 320 miliyoni kwacha ndipo yatseka nyumba zokwana 40 zogwirira ntchito komanso kuchitira mabizinesi kuyambira lolemba sabata ino pamene ntchito yotolera ndalamayi inayamba. Bungwe la United Nations Development Program lati likhazikitsa mpikisano ngati njira imodzi yolimbikitsira ogwira ntchito mboma pa ntchito yawo. Akuluakulu ku bungweli anena izi mu mzinda wa Blantyre pa mkumano wa masiku awiri pamene anachita ndi makhonsolo a maboma osiyanasiyana. Thomas Kechere ali ndi zambiri mu ripoti ili. Akuluakulu a bungwe la UNDP ati mkumanowo ndi olimbikitsa magwiridwe ntchito a anthu a mboma monga makhonsolo ndi malo ena. Iyo ati izi ndi zothandizira mfundo zachitukuko za 2063 kuti zakwaniritsidwe. Bungwe la UNDP lati lidzapereka mphoto kwa ochita bwino ngati imodzi mwa njira yolimbikitsa. Mkulu wa Public Sector Reform Asibusiso Jerry ayamikira ganizoli. Ma innovations amene tikupanga implement ife aboma komanso mothandiza UNDP tifuna kuti service delivery ipite patsogolo. Pali ma innovations ambiri amene akuchitika othandizira kuti ma services amene tikupereka kwa anthu kumalawi kuno apite patsogolo. Pakadali pano mkulu ona za mapulani ku khonsolo ya Mulanji a Ernest Kaphuka ati iwo ali ndi mapulani ofuna kuzakhazikitsa galimoto ya kebo yomwe izizakwera phiri la Mulanje. Ife ngati Amulanje Mountain tili ndi project yomwe tifuna tibweretse kabokhala pa phiri la Mulanje yomwe izitenga anthu kuchokera pansi pali khubula ndi kupita nawo pa Chambe Plateau. Ndi project imeneyi ikuyenda ndithu. Ngati Mulanje District Council tinalemba ndondomeko yake ija mchizungu timati concept note, ndiponso mogwirizana ndi anzathu a tourism tapanganso kale feasibility study yomwenso nyeza kuti project imeneyi ndiyotheka. Dziko la Malawi linakhazikitsa mfundo zachitukuko za 2063 ndipo bungwe la UNDP lakhala likuthandiza boma kuti lizathe kukwaniritsa mfundozi. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane pano pa Kanema wa Times, tipitirira kupatsirani nkhanizi tikatha kuonera izi. Some call it the hustle, others call it the grind, others call it kupusha or kuzisaga. Whatever you call it, you will need passion, determination, the will, the zeal to overcome obstacles. You will need to believe, because the hustle is not easy. It requires effort and the right mindset. And when you feel like giving up, you will need someone to step up to give you that push to keep you going. At National Bank of Malawi, we believe that a young hustler's dream is bankable. That is why we are stepping up to help you step up your hustle. So rise, young entrepreneurs. This is your moment. Let us help turn your dreams into reality with Step Up Entrepreneur from National Bank of Malawi. Call 626 for more details. National Bank of Malawi, the bank of the nation.
If there's one thing that all soaps do, it's wash. From buckets to basins, bathrooms to streams, and everything in between. All soaps wash. Yes, but Protex is different. Its reinvented formula with flaxseed oil boosts your skin's natural anti-germ defenses by 10 times more, protecting you against 99.9% of germs. So what keeps us healthy? Protex! Good health starts here. Takulandirani kupitirira ndi nkhani zathu. Bungwe la Center for Social Concern lati kuchedwa kumaliza ntchito zachitukuko kukupitirira kukhudza ufulu wa anthu opeza thandizo losiyanasiyana kuchokera ku boma. Mkulu oyendetsa ntchito za bungweli m'boma la Phalombe, Bernard Mphepo, ndiye wanena izi pamene amafotokozera nthumwi za mabungwe amene si aboma zokhudza project yochita kalondolondo wamene boma likugwiritsira ntchito ndalama limene bungweli likukhazikitsa. Mphepo akufotokoza. Cholinga cha project kwenikweni ndi kuwapatsa amalawi kuti akhale ndi kuthekera kuti azitha kulondoloza chuma cha dziko. Vuto limene tili nalo ku Malawi kuno limene likupangisa kuti umphawi uzipitirira komanso kusiyana pakati pa anthu osauka ndi olemera kudzikula ndi nkhani yakuti amalawi tilibe chidwi choti tidzilondoloza chuma chathu. Timasira udindo olondoloza chuma m'manja mwa adindo amene akutengerapo mwayi kuononga chuma chathu chimene chilipo chochepa kale. Ma project amene osamalizidwa ku Malawi kuno kuti ni ma project ambiri and zomvetsa chisoni kuti ma project ena ndionoti tinagwisa ntchito ndalama za ngongole. Chitsanzo chabwino chomveka bwino ndi project imene anatithandiza anzathu African Development Bank imene imafuna kuti ithandize kuti anthu ena aku Phalombe zipeza madzi abwino. Koma ndizomvetsa chisoni kuti project iyi sinafike kumapeto. Wapampando wa konsolo ya boma la Phalombe a Bernard Koma adati project oterewa ndofunikira pothandiza kuti ntchito za boma ziziyenda bwino. A Bernard Koma akufotokoza. Maproject amene ndofunika kwambiri chifukwa akutiphunzitsa za mmene nzika zakudera kuno ziyenera kuziwa udindo wawo pamene zinthu zina zisakuyenda bwino. Kotero kuti akutipasa upangiri ofuna kudziwa kuti tingati kulowera kuti ndi mavuto amene ife tili nawo. Ntchito zambiri zaonongeka kwambiri chifukwa chuma chambiri cha boma chakhala chikuonongeka. Kumakhala maproject ambirimbiri amene amafunika kuti agwiridwe ndi kufika pa mapeto komanso akhale maproject olimba. Komano chifukwa cha kusowekera kwa upangiri umenewo ntchito zambiri zakhala zikuonongeka. Chitsanzo ndi chimene mumamva jaona kuti pali ena amene anapasidwa ntchito yofuna kuyika madzi mboma lino la Phalombe timati afizidi. Ntchito yapezeka kuti ntchito zawo nzosalongosoka komanso ngakhale kuti akamalitsa ntchito zawo sizinatheke. Nchifukwa lero lino a Center for Social Concern atabwera kuno atipasa upangiri ofuna kuti ifeyo tione kuti titani kuti tikathe kuziwa chiona chake chimene chikuchitika pa Phalombe pano. Apolisi mu mzinda wa Lilongwe ku area 49 amanga a Chines Omuka ndi a Ejike Edubochi amene ndi nzika za ku Nigeria kamba kopezeka ndi mankhwala ozunguza ubongo a cocaine. Mneneri wa polisi ku Nzambwe kwa chigawo chapakati Alfred Chimtere wati anthuwa awamanga ku nyumba kwawo atawatsina khutu. Mneneri wa polisi wati anthuwa mu July chaka chino bwalo la milandu lidawagamula kuti alipire ndalama zokwana 200,000 kwacha atapalamula mulandu ngati omwewo. Achimtere akuyankhula ndi mtolankhani wathu Matthews Kasanda. Apa tinalionesesa kuti anthu amenewa tapeze ndi kuthana ifatu moziyo Ejike Benechi tunawa zaka 28 anagwidwaso miyezi iwiri yapitayo ndipo kukhuta nalipiritsidwa fine ya 200,000 kwacha. Ndipo apa tufuna kuti minano ma prosecutors athu akapita kuti akapanga chotheka kuti mina akhuza kumuyika ndende yoti akakhale kumene mati ka studio sentence for mina mafaina amene ndapapangisa kuti mina chidwe mina azipitirira maso zimene zopangisa kuononga ana athu makomo achinyamata amene mina makhuza
kumagwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo amene zosonyeza kwambiri zimene ndalama zonse zikanagwira ntchito chitukuko cha dziko kuti boma lithandize kutukula market zopita kuma reformation kapena kuwapangisana kuti abwererenso mndondomeko fate mabongo asokonekera ndi chido tumene sulo abwino kwambiri mene ife apolisi tikhala pansi mpaka anthu onsewa athe mzinda kumagwiritsa mankhwala osokoneza bongo. Mfumu yayikulu Njobwa ya mboma la Kasungu yapempha kampani ya AHL kuti ipeze njira yogulira zokolola zina kwa alimi pamene msika wa fodya autseka. Poyankhula mbomali pamene kampani ya AHL imapereka mitengo yokwana 400 yoti ithandizire pa ntchito yomanga likulu la mfumu yayikulu Njobwa, mfumu Dulamutu inati ambiri amene amachita malonda ogula zokolola amangobela alimi. Kumbo Kaliwo ali ndi zambiri mu ripoti limene wawerenga ndi Matthews Kasanda. Mfumu Dulamutu yati iyo ndiyoyamika kwambiri kamba ka ofesi zatsopano za TA zomwe zikumangidwa. Mfumuyo yapemphanso kampani ya AHL kuti iganizirepo zoyamba kugula mbewu kuchokera kwa alimi eni yake ndi cholinga choti alimiwa azigulitsa zokolola zawo pa mitengo yabwino. Mmene akatha kugula fodya moja tinachona chinthu yazero kuti mwina azitha kuti gulaso mbewu zazing'ono ngati soya, chimanga, mtedza kwa alimi ang'ono kuti mwina tikamagulitsa kwambiri kwa kumavendako akutibera kwambiri. Then nachona chazero kuti mwina azathu auction group of companies atathandizirako voto limeneli. Ndipo mkulu wa ku AHL Abraham Kunimba wati kampani iganizirapo za pempholi. Ngati AHL Tobacco Sales ntchito yathu ndi kukumanizana anthu osiyanasiyana amene amapanga business osiyanasiyana. Alimi afodya talandire fodya wawo, ogula abwere agule fodya uja. Ndi ntchito yathu ndikungoonetsetsa kuti fodya uja akugulidwa. Ndiye pempho lina limene labwera ndiloveka kwambiri. Koma chomwe ndinganene chakuti tilikale ndi kampani ina mu AHL Group imene timati AHC Exchange Commodities Exchange. Imeneyi imakhala msonkhana pakati pogulitsa mbewu za mitundu ina yonse kupatulako fodya. Ndiyeno tingochitengera ichi chamwayi kunena kuti poti mwina kudera kuno sitinafikire ndi kampani pafupi tiunikira kuti kodi tingafikire bwanji anthunso akuno kuti nawo asamapite patali akafuna kugulitsa mbewu zawo zosiyanasiyana. Akunimba naonjezeranso kuti kampani ya AHL yapereka mitengo kwa TA Njombwa poyamikira kamba kamalo omwe adapereka kuti kampani imangepo malo ake ogulira fodya. Ofesi zomwe zimangidwe zatsopanozi ndi za ndalama zokwana 20 miliyoni kwacha. Bungwe la Action for Progress lapereka ndalama zokwana 100 million kwacha zothandizira boma kugula masiki ndi sanitizer mzipatala za boma mdziko muno. Poyankhula popereka zinthuzi mu mzinda wa Lilongwe ku chipatala cha Kamuzu Central, mkulu wa bungweli a Wilson Tembo wati iwo akhala akupereka thandizo lotereri kwa nthawi yayitali tsopano. Wezi Gausi ali ndi zambiri mu ripotili. Bungwe la Action for Progress lati lipitirira kuthandiza pamene iwo angakwanitse. Atembo ati pali mavuto osiyanasiyana amene zipatala zaboma zimakumana nawo. Sikoyamba ndipo ndizofunika kwambiri chifukwa zipatala zathu zaboma nthawi zambiri zimakhala zilibe zipangizo zokwanira kuthandiza anthu. Ndiye monga machito yathu Action for Progress ndi zaumoyo ndipo tikuona kuti nzofunikira kwambiri ife timathandizana na boma kupeza zinthu zimene zimasowa muzipatala. Mkulu wa chipatala cha Kamuzu Central Hospital Jonathan Ngoma ati thandizolo lafika mu nthawi yake pamene pali mphekesera kuti COVID-19 akhoza kuyambanso. Fosangalala kwambiri kunena kuti mbwezi wathu wa nthawi yayitali Marai Project kudzera mugwirizano wawo ndi Action for Progress atithandiza ndi mamaski amenewa zomwe zilizotchingira mkamwa zimene zitithandize kuti tipitirire kupewa matenda a COVID-19 komanso zimathandizanso kupewa matenda ena ambiri. Bungwe la Action for Progress lati lipereka mamaski okwana 2000 madera osiyanasiyana mdziko muno ndipo iwo aperekanso makatoni okwana 70 ku chipatala chachikulu cha Kamuzu Central. Nkhani zathu pakadali pano ndi zomwezi koma tisanasiyane nayenso mitu yake.
kampani ya Petroleum Importers Limited yati ganizo la komiti ya nyumba ya malamulo lofuna kuchepetsa mafuta amene kampani imabweretsa mdziko muno likhoza kupheratu kampaniyi. Boma linabweretsa mboni pa mlandu umene ukukhudza mkulu wakale wa kampani ya Malawi Energy Regulatory Authority MERA a Collins Makalasi ndi anthu ena atatu. Ndipo mawanja oposa 60 midzi ya mapiko ndi magwede mboma la Lilongwe akusowa pogwira atathamangitsidwa m'manyumba zawo ndi anthu a midzi yoyandikana. Kumbukirani kuti mutha nkhani izi ndi zina zambiri poyuza makina apa intaneti a www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, pochita subscribe ku 1895 komanso pa Twitter @Times 360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupi, khalani motalikirana ndi anzanu, valani maski nthawi zonse, komanso kabayitseni katemera kuti mudziteteze ku COVID-19. Mlaindine Sarah Chilora ndikufunirani madzulo opambana. Kumanga zinthu zokhalitsa, kumanga kwaphweka. Ngati mukufuna katundu komanso zipangizo zomangira nyumba, musachedwe, bwerani ku shopu yathu ya Cash Build kulimbe. Kumeneku mukapeza zinthu zosiyanasiyana komanso zolimba pa mtengo wa zii. Kumeneku kuli ma new light ceiling boards, garage doors, aluminium ndi steel window frames mwazina. Bwerani mudzadzionere nokha. Ife a Cash Build timanyamula kukasiya katundu imwe mwatigula kumadera ozungulira Blantyre mwaulere. Komanso timapereka upangiri pa zinthu zomwe mukufuna. Mukafuna zambiri mutipeza pa www.cashbuild.co.za kapena bwerani pa nyumba ya City Plaza tisanafike pa Yanakis. Shopu yathu ili pafupi ndi Electra Sales mu Masauko Chipembere Highway kulimbe. Tiyimbireni lero. Cash Build, kugula zinthu zolimba pa mtengo wa zii. It's a Friday Women's Night of Prayer. Ladies, come to Kameza Life-Giving Spirit Church for a powerful night of prayer with Prophet Kanga this Friday, 22nd October 2021 from 8 o'clock in the evening. For more information, call 0888-898-147 or 0998-759-222. Kameza Life-Giving Spirit Church, the arena of transformation. All COVID-19 preventive measures will be followed. Daily Devotional, a daily prayer guide by Prophet Shepherd Bushiri, has been designed to encourage readers to study the word daily. Included in each devotion is the word for the day, a short guideline on what to do with it, and a prayer. This October, this daily prayer guide turns 4. God created us to make lasting marks in this generation. He designed us to be extraordinary. Indeed, every person has seeds of greatness embedded within them, and by watering those seeds with the word of God, they can sprout forth and flourish, which is to parak. Let's blossom profusely and sprout forth with Parak Daily Devotional for the month of October.